gue dengerin buat lagu lagu-lagu di album kedua ini, Rip, terus yang santai-santai apa ya, kayak Niki ya, gue lupa nama bandnya. Nah kalau misalnya yang metal-metal ada juga, gue lagi dengerin Gojira, itu keren banget sih. Terus kalau referensi buat ska-nya sih masih Tokyo Ska Paradise, terus The Grand Open All Star, itu gue masih dengerin. Nah sekarang gue malah lagi suka banget dengerin reggae-reggae gitu, reggae-reggae dub gitu. Jadi seru bisa apa dengerin roots-nya gitu. Kalau gue banyak dengerin lagu lama sih, Titik Puspa, Rin Jamain, Arji Seger, Fighter banget. Kalau gue ya sama lah kayak tadi harus berpikir. Gak ada sih, gue kalau bikin album jarang dengerin lagu, makanya ya gitulah. Jadi referensinya mungkin kehidupan gue akhir-akhir gitu aja, sebelum apa rekaman gitu, susah makan, terus kontrakan susah bayar ya itulah. Jadi lagunya tuh kebawa gitu, isian-isian gue tuh kalau didengar, aduh miskin banget. Mungkin nggak yang langsung ya, cuman mungkin yang gue dengerin akhir-akhir ini jadi kayak secara nggak langsung nggak influence gitu. Gue lagi banyak dengerin Moonchild, Jordan Reiki, sama apa ya, Jacob Collier. Jadi kayak mungkin secara nggak langsung. Udah. Sebenarnya kalau referensi mungkin lebih spesifik ya, yang lagi gue dengerin akhir-akhir ini, kemarin dikasih Taufik sama Hanung tuh dengerin Your Song Is Good, itu dari band Jepang. Itu nuansa baru sih menurut gue. Sama gue lagi baik dengerin dari cewek gue ngasih Shena Ringo sama Soil and Pimp Sessions. Itu mungkin referensi line-line bass gue di album kedua ini. Dulu tau. Apa ya, kalau dari gue mungkin Tokyo Ska Paradise, Gestra sama Old Years. Gue sih kayaknya lebih ke kemarin tuh My State sama ini sih sebenernya, Gramophone All Star, tapi ya begitulah. Itu cuma referensi doang sih, gak tau nanti kita kalau didengerin bisa membawa ke arah sana. Sama Tokyo Ska Paradise juga sih, sama gitu sih kayaknya. Kalau ngomongin referensi, sebenarnya gue nggak terlalu banyak dengerin ska sih. Cuma kalau sekarang biasanya lagi dengerin yang Jepang-Jepangan, kayak apa namanya, Lab, terus Andri, yang agak-agak city pop gitu. Nggak nyambung sih emang, cuma sekarang lagi. Kalau ska-nya mungkin kayak ya My Street sih, sama kayak yang lain. Namaste.